Kawanan te kaawa te bea, e aki tia n reke te mwakamwane. Kam rabwa, kam rabwa kaain Makin, kam katoka raoi ara bong aio ma te kukurei. Ti a uaia teuana te kukurei, kam uaia, uaia. Ti a bwanaa ni kaitau nakoimi, ti kakoaua ae e tuai bon te nano, ma are iai rain taabo aikai aika ti a tia n anganaki. Ao kakawaki bwa e na oti ngaira n nora kaain Kiribati bwa ti na ongora aba nakon te tai. Ao kam rabwa riki n te kukurei. Au kantaninga ara koraki aikai a tia n roko n uota te kukurei nakoimi. Ao te tai aei ngkanne kanga i aon kawaina ngkai n rorikaki nakon te Central, ao imwina ti a manga ruo riki nako nano. Ti roko i Wellington ngkanne ao ti a oki naba. Ti a oki naba ngkanne n okira Kiribati. Okiran Kiribati ngkanne are ara rongorongo ibukin kanoan te kakukurei ake ti kaitibo ma ngaiia man ngkami kaain Kiribati i aon New Zealand. Kam rabwa riki, ti a anga riki te bwanaa ni kukurei ibukin kanoan te tairiki aei. Ti a uaia te bwanaa ni kukurei. Ao ngke ngaia kaain Betara, ngaia aika a host n te tairiki aei, I anganiia ngkanne aia tai ngkana iai aia maroro nakoimi. Ao a katoka naba ngkanne kanoan te program ibukin kanoan te tai aei. Bwanaara riki ni kaitau nakoimi. Ngkana kam tangiria ni kan iriia nako ara koraki ao kam kan noriia riki baekakira tarimi ao mwaanemi ake mai nano, baekakira aia reaction nakon bunan abaia. Ti na reke ngkanne n tabukin Tion Waitiea Gospel Singers i aon te Facebook.